Hello guys, hello people, my people, wonder shall never end. Hey, make una see wetin dey happen. Yul Edochie carry Judy Austin dey go meet May for inside house, the house wey dem gather build together. No be small thing. Now where somebody dey ask, I go just dey leave the tweet for them, make una dey see o. Where dem dey ask May say, you know say Yul dey bring Judy Austin come with pregnancy wey she get. So I hope many of una know say she get belle, according to insider. Say Judy Austin don quickly get belle join this pikin and dey expect baby. So she say she no fit stay for Anambra again. Where she even dey stay? Sorry, Owerri or something like that. So she wan come stay Lagos with May for inside the same building. So now May no even know say that kind thing dey go on, my people. Hey, Jesus Christ of Nazareth. May no even know. And na the reason why Yul come dey beg up and down, dey say, "Forgive me," blah, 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 and blah. Hey, make una see somebody, my people. Like, this thing is really, it's somehow, somehow. Carry your so-called second wife. Wan go add am to May for where May dey. So May now dey let us know say that house na joint house. Okay? That house, that their house na very big, I mean, big mansion for Lagos. So na joint, na the man and the woman na dem get am together. So now, Yul Edochie wan carry Judy Austin. Judy Austin now say na that house na im she like to stay, because una know say Judy Austin no dey Lagos o. Judy Austin no fit afford anything for Lagos. Like, this is really crazy. For you to now say you get belle, so you wan go stay with May for the same building. Make una gather dey inside that the same building. Hey, Jesus Christ of Nazareth. And May no even know. God go bless people wey go dey give May information. This is crazy. So if to say social media, somebody like this guy no drive you, say make you go apologize to your wife publicly, then make you return. Watch video, guys. Mr. Red Bra, you have finally did it o. Oh, you have finally listened to you. Congrats. Yes, sir. Mr. Red Bra. Yes, sir. Yeah, you don listen to me. Yeah, you finally don listen to me. Shebi you call me Mr. Red Bra. You don listen to me. Yes, sir. But wetin I wan tell you be this. My sister don forgive you. But in the next 10 Eke market days, go return the bride price. Where you go give, where you go carry second ìyàwó, go return bride price. Technique, technique. So una hear this video right now. E say make e go return bride price. Yes, even May herself no talk say no dey marry again o. But for now, yes, May no dey marry. But May give second chance as a Christian. Wetin be May, I mean, which condition May give Yul Edochie? May say Yul Edochie need to, e no tell am say make e no accept that one pikin wey born for am, but that relationship between both of them, like, she can never accept being a first wife, not to talk of say dem wan come put second wife. And Judy Austin is very okay with this o, my people. Judy Austin no get problem o. Ah, Judy even dey happy. You go see Yul go post May picture. Judy Austin go go there with woman wey dog lick e face, go go like the picture. Chai, God of it. Somebody say no want you. She say she no wan make friend. She no wan be bestie to somebody wey dey follow her drag the same cassava. She say she no wan even do, got nothing on earth here to do with anybody wey dey gather share cassava. Say make Yul comot you patapata for their life. Even cut off the yeye movie wey no dey sell. One or two dey add that backyard movie wey nobody dey buy. So Yul now say, Yul no wan leave you. Only God know why no wan leave you. Dem say na every day you dey cry. Oh, you dey cry. See how Yul sef take fool you. Go dey beg. Say make forgive am. Then dem dey beg now make you enter house. And May no agree. So how can't you get this? And Yul, why be say anytime when some people say na because of the money wey the woman come get now, na im make you dey come, because you don fall now, your career don dabaru. Judy Austin never even get career, she fall in arrival because Judy Austin just dey come and na this one blow her, and this one blow her, na this one still off her. Hey, your second wife, your second wife, gbudu, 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 gbudu. She come be dey get one one endorsement. Before you know, quench, pew. May, na she be the queen of endorsement right now. I believe say she go dey say, "Wait, I go do your own next month. I go do your." Na she go dey tell them say make dem wait because too much this thing wey she go advertise right now. And people are buying it. Anything she bring, people dey go patronize those people. That's why more people dey come to her. So my people, una hear the latest one. Judy Austin get belle, and Judy Austin say she no wan stay anywhere unless she go stay. She wan go stay Lagos for the same roof wey May dey. And May be no even know say any plan like that dey go on. Make una see am from the conversation wey somebody get with May. Make una see May reply, na be the white. See the person reply, my people. Wonder shall never. You see the reason why wonder no gree end? Why are these people like this? And Yul, wetin just come reduce Yul like this? Yul used to be a very responsible man, very important man in the society. Make you pray o, pray make your cassava no put you for trouble. Make your cassava no go let you, make you no go put am for somebody wey grace run leave. Somebody like Judy Austin. You go put your cassava there, and wetin you go dey get, you no go believe your eye. Before you go beg your enemy for food, you no go know. Na wetin dey happen to Yul Edochie right now. May dey excel. You and your bag of garri, as that boy talk am for Instagram. Una two dey beg, dey live right now. That house, so no be only you get am. Then you cannot even bring Judy there. Judy Austin. Hi. This your shame. Your daughters now, I don't know the eye wey dem take dey look you now. Abi dem no dey hear these things. Dem no dey hear say dem dey drive you say sha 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 like fowl. Sha shoo shoo shoo. Dem no hear. Dem go still hear if dem grow. Dem go still see the shame wey you take rub body. Judy Austin, see your platform. E be like wetin dem no dey use again. Because of the man wey no be your own, wey you go put hand. And dem say you don tey wey you don dey die for Yul. You dey die say, oh, you pray make you and her act movie. You and her come act movie, not only movie. And dem say many people for that industry, all of them dey use you take dey throw away water. But Judy, Yul come now, never see this thing wey e white before. Fall inside, begin dey swim, come dey drink, Jacob, Jacob, dey drink water. Na we dey now. Dem say Judy Austin na person wey this one go use, you go dash this one, this one go use, you go pass am to this one. Na you, because of her, destroy beautiful marriage wey you build, wey you build from ground, very fine one, fine, beautiful, stainless marriage wey you build. Today you come rubbish am because of this bag of garri, according to them for Instagram. Abi na bag of beans or that bag of rice. You come spoil everything. And now you are begging. Some people say you for no beg if to say this woman no stand with her, like, stand, chest everything, become successful. Wetin una be take do her bad? The other day when the matter just come out, Judy Austin come begin dey do game challenge, challenge with my husband, challenge with my son, challenge with my husband. You no challenge again, Judy Austin. You no challenge again. May God help us all, my people. May God not let your husband go jam a woman wey be like Judy Austin. Ha, God forbid. My name remain German First Lady. Like, subscribe, and drop your comments under this comment section below. Stay blessed, guys, and then bye bye.